Ginaya man si Papa? Oh, sige pa, sige pa. Oh, sige pa. Talagang paaway lang si Dulce. Pasaway talaga. Uy! Sige, ulit, ulit! Oh. Mas galit na yan sa likod natin, may istorbo. Lalo pag gabi pa, kaya di ko pabayaan eh. Kaya nagtadyak-tadyak siya eh. Oh, freeze! Great! Nangagat na! Nangagat! Nangagat ng aswang!